Awe nos ta trata e e vaststelling di e comisionnan y mi a bisa cu nos di fraccion di mep ta sumamente satisfecho di por haya e presidencia di e comision di finanzas, señor Presidente. Pakico? Pasobra finanzas ta e yabi y pa un parlamento haci miho control, parlamento tambe mester tin e toolsnan pa por eherce e control kinan. Finanzas ta un yabi na e ultimo añanan di gobernacion, e lo ta un yabi na e añanan pa bin. Y loke mi por bisa, señor Presidente, cu por ehempel, no, m'a caba di bin di un biahe di Hulanda y nan m'a sinti na practicamente tur e reunionnan cu m'a hiba e nerviosismo y e preocupacion cu ta biba na Hulanda pa un posibel regreso di un gobierno di gabinete Mike Eman. Pasobra e experiencia cu nan tin ta un mal experiencia. Welga di hamber di señor Mike Eman ketu bai ta bin riba mesa durante di reunionnan y esakinan ta cosnan cu pa nan ta trece preocupacion. Algun di nan cu ta sigui e negociacionnan mas di cerca y ta scucha tambe cu futuro ta claim pa bira minister di Finanzas, pasobra futuro no ta confia avp cu Finanzas, cu su razon. Pero tampoco ta convenci cu futuro lo tin e overweg suficiente pa por overrule decisionnan cu bin, mal decisionnan cu bin un biaha mas financieramente di señor Mike Eman. Mescos cu señor Eman no ta laga Angel Bermudez, cu ta un persona di hopi respet y renombre, traha como minister di Finanzas, no ta duna espacio pa haci esey, no tin confiansa cu awor akinan un otro persona lo por tin overwicht nan. Tin preocupacion tambe na Hulanda con malo AVP y algun di integrantenan awe na banda ey di mesa. A trata, por ehempel, nos gobernador, esey tambe ta algo cu ta sinti, no ta sinti ainda na Hulanda. Tin preocupacion cu algun integrante di AVP a declara cu ta bay ruim op de boel di Ministerio Publico. Esey ta algo cu e Comision di Husticia mester bay encarga su mes di dje. E metemento, segun Hulanda, di partido AVP den Ministerio Publico aparentemente a cuminsa caba y esaki ta cos cu ta hopi preocupante. Pues cu e comision awe cu nos ta bay establece, mi ta pidi pa pone enfasis riba e temanan aki y pa loke ta finanzas, sigur nos lo percura pa haci un bon trabou di esaki. Masha danki.